Mantap. Hai WhatsApp, Instagram, Facebook, Twitter. Kali ini saya akan mukbang ini guys. Chicken hasil gorengan saya. Beli minum di Pacok Angsa. Assalamualaikum pemirsa. Bertemu lagi di channelnya Aden Pakot. Kali ini saya akan mukbang chicken. Chicken ya, udah tadi. Sudah ada chicken, kemudian ada saus juara, kemudian ada sambal guys, dan nasi. Oke, sebelum kita makan, sebelum kita mukbang, alangkah baiknya kita berdoa dulu. Berdoa dimulai. Amin. Tadi tuh mau sama istri sama keponakan cuma gagal semua guys. Telat dan dedenya rewel ngamuk. Jadi aku sendiri lagi deh. Oke, langsung saja kita coba kita sikat. Ini udah berapa jam nih dianggurin tadi nggak jadi mukbangnya guys. Baru kacumponan ayeuna baru terlaksana sekarang. Udah 3 jam. Oke, langsungnya sikat. Bismillahirrahmanirrahim. Ini sambalnya lada pisan, pedas pisan. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi tetap kriuk. Mantap. Jadi rasa daun jeruknya ada, kemudian rasa bumbunya yang marinasi itu mantap. Jos gandos top markotop. Lanjut saja. Mantap. Pedas banget. Sebel geprek. Kebetulan minum dulu. Mantap banget. Saus jawara. Mantap. Lanjut. Ini udah 3 jam tapi masih mantap. Minta tisu. Tulangna, wadahna pohon. Lanjut. Buat pemirsa di rumah, silakan yang mau coba, tapi tetap sayang makan.
Mantap. Ini yang mencoba dengan resep yang saya buat tadi, silakan. Ini enak banget, asli enak banget, beda dengan chicken yang lain. Boleh dicoba. Ini yang buat jualan ini pasti laku, mantap. Jadi rasa chickennya tuh nggak enak ya, si tepungnya juga nggak enak karena pakai daun jeruk. Ke saus ini cocok, mantap. Mantap pokoknya. Gini tuh. Apalagi kalau tadi masih panas, wah mantap banget, mantap.
Wow, mantap banget, kenyang banget. Chicken tambah nasi satu piring. Wow, mantap banget pokoknya. Kalian boleh coba nih resepnya ya. Ini mantap banget pokoknya, kriuk. Dijamin gak akan gagal ya. Rasanya juga wow. Ini saya sisain buat kru yang di belakang kamera ya. Ada berapa orang? Wah, ada 10 orang. Oke guys, kayaknya cukup sampai di sini videonya. Besok kita lanjut lagi di menu yang berbeda. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channelnya Adin Fakot. Bantu dukung. Semoga channel ini bisa berkembang lebih maju lagi, lebih sukses lagi. Oke guys, see you next time. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.